Emang pala lu pakai resleting? Ini lu. Ah, oh. Gue pencet nih keluar asem lu. Semua. Semuanya Bang ya? Iya. Semua. Buka, ayo cepet, jangan pakai lama-lama nih. Gue mau ider lagi nih. Gue mau nagih. Kuburan. Banyak batu nisan yang belum berbayar sama gue. Ya ampun, lu tidur di mana sih? Dada lu semut mulu. Kendaraan kita udah dipanasin. Tentu saja dong, Bang. Karena kita akan berkeliling-keliling usaha. Bener, mencari ini kan nafkah. Modal usaha kita. Ya iya, kan? Saya juga modal usaha. Apa? Modal usaha saya nerak-nerak juga, Bang. Iya nah, sih. Biar abang yang goes. Iya. Ya, emang anak ibaratnya kayak anak. Kayak kira-kira nih, kita sekarang mau main ke laut. Kok ke laut? Ya kali aja ada besi tua yang berat. Ya kan, umpamanya kapal selam bekas. Kapal selam bekas. Neng kan gak kuat. Ya masukin sini. Kan biarin ngenjot. Gini-gini gitu ya. Ada yang ngenjot. Yang nyelam siapa ntar? Yang nyelam udah naik, Pan. Kapal selam yang udah di atas kita ambil. Oh, iya. Gitu. Kapal selam yang udah di atas. Iya, masa kita yang selam, kita lagi nyelam kita ambil. Gimana lu? Iya. Pokoknya hari ini kita mudah-mudahan berhasil ya. Iya. Salam. Waalaikumsalam. Neng, lu mau beli ban nggak? Waduh, cocok sini. Bagus nih, Bang. Abang angkat. Pegang gini. Ya. Kenapa jadi naik mobil? Juara nih, juara. Duit. 20.000 dah, ban bekas ini. Hah? Ya, 20.000. 20.000, Bang. 20.000. Lumayan sih emang buat serep nih. Lumayan lagi, Bang. Iya. Pas banget. Coba angkat. Turunin. Angkat. Ya segitu dulu hari ini olahraganya. Nih. Coba lah. Nih. Ya, 20.000. Makasih Bang ya. Ya, sama-sama ya. Ya, makasih banyak. Ya, ya, Waalaikumsalam. Ini. Pas nih. Udah ada. Pelurunya juga ada ya? Apa? Oh, ya, komplit maksudnya. Ada Bang, tinggal ini doang dah. Ini kayaknya bekas F1 nih, Bang, bukan? Kau dari mana, Bang? Pada gundul. Lu jangan ngomong gundul. Emang apa? Ntar orang yang nggak nyisir negor kita. Oh ya. Masih bagus kembangnya juga masih. Iya, masih banyak ini. Masih belum ada kumbang-kumbang yang pada datang. Kumbang-kumbang. Tawon. Tawon gimana? Salam. Belum jalan, Bang. Belum, baru mau jalan, Oh, Bang. gitu. Dari mana? Dari warung ini. Udah pada sarapan belum? Belum sih. Ya, udah kita makan sama-sama aja. Ah, biasanya sih kita nanti makan di jalan. Udah yang ada aja lah, ngapain di jalan sini makan yuk. Ah, beneran. Redo nih. Oh, redo banget. Sini, sini. Ini bannya taruh dulu aja. Beneran kita juga emang belum nyarap ya. Duduk sini. Duduk. Di mana duduknya? Sono. Duduk di bangku. Oh, iya. Masa di eternit lo? Udah, buka dah. Ya udah kita gelar deh ya, tanpa nunggu waktu lagi. Ini kita bisa keseretan nih. Oh, memang. Duduk ke warung tuh. Duduk. Ngapain? Duduk dapur sama itu tuh. Pak! Tak air, tuh si Adul. Ya. Ya. Sini. Pakai tangan. Iya deh. Bang, tanggepin. Tanggepin. Nih, lu. Ada kerupuk ini. Bang. Lu makan dulu. Biar kerja enak. Iya, benar. Iya dong. Waduh, jarang-jarang. Ah, ilaha illallah. Biasanya kita nggak pernah sarapan ya, iya, langsung makan siang. Ini warungnya enak banget nih. Warung gitu. Mantap ya. Aduh, enak banget dah. Nyang. Ayo deh, siang dong. Ah, banget. Taruh sini nih. Ayo. Tadi lu jual ban mana? Sini, sini. Jual ban yang mana? Dari mana? Ya, Ban yang mana? ban abang tadi saya copot ini. Nggak bisa, pulangin duit gua. Lah, kan duitnya udah saya beliin makanan. Hah? Abang makan juga kan makanannya tadi. Ya, gimana? Gimana? Yang tadi gua makan. Iya, itu dari hasil duit saya jual ban ke abang. Itu lihat itu, ada nggak tuh? Lu periksa. Bener nggak ban gua? Lu samain. Nih. Nih. Samain. Sama, Bang. Tuh, lu samain tuh. Tuh, kalian tuh sembarangan lu. Pantesan lu baik, sunan lu beda lu. Lagi gua makanan. Oh, biasa makan nasi pakai udang, tapi udangnya jangan yang bengkok. Sekarang sampai depan. Soalnya saya kalau mau makan harus cuci tangan dulu. Aduh, Mat. Utang yang kemarin aja belum dibayar. Bayar dong. Gimana sih? Ah, bawel banget sih lo. Ntar aku bayar, tenang aja. Ah. Bukannya gitu, Mat. Saya kan butuh modal buat ngebayar ini semua. Saya kan jualan juga. Eh, gua kata nanti gua bayar, kagak percaya banget sih sama lo. Sampai banget di warung nanti. Ah, Iya, Mas. Saya kasih saya. cepetan. Ah, udah lapar nih. Tadi. Assalamualaikum. Waduh, empok makin mengkilap, Pak. Mohon maaf. Waduh, Kenapa? ini tetangga gua di sini. Karupuk ini, karupuk. Oh, berarti paling tua. Kok? Kalau yang kecil dia rupuk. Ini biasa nih, empok nih udah macet banget nih. Empok kan waktu itu ngambil piring sama sendok. Nggak berikut nasinya sih. Ini jumlahnya kan 300.000. Ya kan? Empok bisa lihat tuh, ya kan? 300.000. Empok kalau ditagih begitu ketawa, ya kan? Nah ini nih, tagihan itu, ya kan? Ya, orang kalau Iya, 300.000 kok kayak begini totalnya. sebulan 1.000. 1.000. Sehari 1.000. Sehari. Kali 30. Nah, 30. ya kan? Kok bisa lihat? Ini saya mau nagih kemana lagi kalau dia sampai ngucur ke tempat lain. Hah? Lu jangan pakai ini nih, bantuin Betul gua itu dong. Bang Betul. Iya. Atur aja lah aku yang bisa. Sepi gimana? Semua orang pada ditagih begitu. Alasannya kayak gitu. Apalagi si Mamat. Itu dia. Beli sepatu nih kaki-kakinya belum dibayar sekarang. Kurang ajar tuh. Oh, lo kan kayak gitu Bang ya. Udah ketemu belum sama si Mamatnya? Ke rumahnya nggak ada. Ada. Nanya sama emaknya, emaknya nggak merasa ngelahirin. Saya sampai korek-korek. Nyamuk kendor. Hah? Nyamuk kondor. Jangan belaga-belaga lu. Mana lu? Sepatu apa semua? Nanti deh, Bang. Duitnya saya bayar. Nggak bisa. Gua nggak bisa lemah-lemah deh. Malu sama bini. Mendingan harus tegang terus. Buka lah. Lah iya, mau buka apa lagi? Emang pala lu pakai resleting? Buka. Gini lu. Ah, oh, ah, oh. Gue pencet nih keluar asem loh. Buka. Semua. Semuanya, Bang, ya? Iya. Semua. Buka, ayo cepet. Jangan pakai lama-lama nih. Gue mau ider lagi nih. Gue mau nagih. Kuburan. Banyak batu nisan yang belum berbayar sama gue. Ya ampun, lu tidur di mana sih? Dada lu semut mulu. Udah rapi belum warungnya? Iya, ini lagi ngelap-ngelap dikit lagi, Bang Adul. Buset, udah 3 jam ini. Udah kering batang korokan. Emang Bang Adul itu kan makanannya? Buset dari tadi. Oh iya. Apaan tadi lupa saya? Ya, susu. Kopi. Susu kopi. Kopi susu kali. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Oh. Assalamualaikum. Dari mana? Toko bangunan. Toko bangunan? Iya nih beli obat. Masa toko bangunan beli obat? Apotek. Wah iya, apotek yang gelas dililit ular. Kenapa lambang kayak gitu sih? Apa? Lambangnya? Ya memang begitu aja. Karena ular itu bisa mengobati dengan bisanya. Oh. Jadi ular itu punya bisa. Bisa ngapain tuh? Ya bisa ngobatin, bisa ke pasar, bisa ke sekolah. Maksudnya racun itu bisa. Iya, maksudnya dengan racun itu kita bisa membasmi racun. Racun yang ada di kita juga gitu ya? Iya. Beli obat. Beli obat, sakit. Ada tetangga panas. Lah panasnya? Ya nggak tahu apa kenapa, Ini saya kesian. Oh, kesian jadi beli obat? Ya saya beliin. Buat tetangga? Iya buat tetangga. Nah, beliin obat panas. Iya ntar saya naikin 2 kali lipat tetangga bayarnya. Ya kan nolongin. Nolongin juga. Nolongin juga. Minum, Mak. Pok, kopi, Pok. Kopi hitam, coklat? Hitam. Hitam. Jangan ada seratnya. Pak, aku tenggorokan kalau yang numbuknya nggak halus. Kan kopi macem-macem. Bener. Anginnya enak banget sini ya. Layangan sih kenceng nih. Panas ya? Panas. Pelan-pelan bang, panas. Nah nih, kebetulan bawa obat turun panas. Iya, buat tetangga terganti sekalian. Biar minumnya cepet. Angin aja kencang tetap aja masih panas juga. Iya sih, itu masih ngebul-ngebul baik. Iya. Ngebul baik, omongan lo orang mana sih? Atuh aja panas turun apalagi banyak. Takut-takut nyisa. Basah. Oh gitu ya? Jam berapa nih? Wah. Kenapa? Ntar dulu, bentar ya, balik lagi ya. Iya. Aduh, nganterin dulu, bentar aja. Makanya. Ya. Pok, bentar, Pok. Nih jadi beneran ya? Ya. Temen saya. Kalau gitu baik orangnya kan nolong siapa aja. Iya, Halo, Pok. Salam. Kopi. Iya, hitam. Hitam. Iya. Ini kopi siapa nih? Ini aja udah. Jangan bang, jangan ntar bakalannya bau dingin. Ya elah bang, saya bikinin 1 menit. Enggak, udah. Enggak boleh bang, ya. Ya. Nah, kan bilang juga. Aduh, capek juga ya keliling 5 kota. Emang kita konser. Konser. Istirahat dulu ah. Istirahat. Rem, bukan nih. Ini rem ini mana? Nggak ada. Ini di belakang. Oh iya. Ada. Hah? Tadi yo ini. Aduh. Mau jajan nggak di kang jajanan. Tadi tukang susu nggak di gelas. Masih dalam kemasan. Modelnya diketel. Bang. Hah? Ada nggak pada lewat ah apa? Jangan main sini, tak kesetrum. Sini. Tahu nih orang modelnya bikin. Jangan pegang. Asik, ada sepeda. Bang, tunggu dulu ya. Ade mau manggil mama dulu ya. Ade. Nah, Ade namanya siapa? Ade namanya siapa? Ade namanya siapa? Ade namanya Jimmy. Jimmy? Jimmy apa? Pakai tanah yang benar dong. Om nakal. Ya, enggak, orang nanya doang. Udah sana pulang. Ya bang ya, jangan kemana-mana ya. Jangan kemana-mana, emang mau iklan lo? Manggil mama dulu. Oh iya. Mama. Ade, hobi peda om. Model begitu, lu pasti kagak beli tuh. Paling mau ngambil abu gosok. Iya, mama. Aduh, mama lagi repot. Mama, Ade mau sepeda. Sepeda apa? Sepeda. Lu bilang mau bawa emak lu. Lu mau syuting buat genset. Ade mau apa sih? Ade mau apa sih? Ade mau apa sih? Ade mau sepeda, Mama. Itu sepedanya tuh, Ma. Oh, mau sepeda itu aja. Iya. Sebentar lah, Mama tanya ya. Bang, itu sepedanya sepeda bekas. Iya, bekas. Kalau baru mah di toko, Bu. Namanya juga kita jual barang-barang bekas sama memang modal anak ibu. Sembarangan ya. Ini anak saya anak tunggal. Bapaknya aja keren banget, lihat mukanya anak saya. Iya, bener. Udah keren banget nih, Bu. Kalau ngelukis udah susah nih, Bu. Kalau dilukis nih. Iya. Yaudah, harganya berapa itu? Mana? Sepeda. 100.000. Astagfirullahaladzim. Bulu kaget. Bu, zaman sekarang, Bu. 20.000 aja. Ini emang telur ayam negeri. 20.000. Bu, ini baru bolanya, Bu, jeruk nipis nih, 1.500. Ya ampun abang, kan bekas ini bang. Lagian anak saya pengen banget dia 25, dia 25, dia 25. Bekas juga bekas artis nih, Bu. Ih, Della Sari ya. Ma, beliin sepeda, Ma. Ada yang mau main sepeda, Ma. Cepetan, cepetan beliin, Ma. Emang ada yang mau banget, ada yang mau Mau, Ma. Ada yang mau balapan sama Niko, Ya, Niko tuh sama siapa sama lagi? Sama siapa lagi? Edward, sama Anu, loh, Ma. Ya udah deh bang, cobain aja 100.000. Oke. Kamu jajannya banyak. Asik. Apaan sih, Bu? Saya hitung dulu. Hitung gimana? Paling juga 2 lembar, Bu. Takutnya lebih. Lebih dari mana? Ibu baru banyak lebihnya. Tadi perasaan ada 6. Perasaan. Ya udah turunin deh sepedanya. Iya, ntar saya turunin. Ada man sepedanya yang baik, Iya, nggak boleh Ma. jauh-jauh. Iya, Ma. Ntar diculik ya, Ma, kalau jauh-jauh. Mama nggak mau ada diculik, nggak mau. Iya, Ma. Udah ya, sekarang Mama lanjutin masak ya. Bang, tapi sepedanya masih oke? Ya oke, Bu. Orang bekas artis. Lu tenang aja. Coba naik. Makasih ya, Bang. Coba naik ya. Nih, pegang stangnya ya. Pegang. Iya. Pegang ya. Siap. Siap ya. Ayo. Mama, mama, mama sakit, mama, tolong. Ngapain? Jenggo. Jenggo emang. Jenggo, lurunya lewat bawah. Iya. Ya lah, senjata orang masing-masing. Jenggo mobil mana kayak begono? Kopi ah. Lagi tumben lu ngelapin gelas. Lah emang tugas kita. Biasanya ngelapin muka lu sendiri. Pion lagi lu. Itu, yo. Pion kurung batang. Ya, ilah ada 4. Kopi ah. Kopi, gua mau habis sibuk. Mau ngapain? Turun naik aja. Lantai 17, lantai 1, lantai 2, ayat 3, pasal 5. Turun naik, turun naik, turun naik. Hasilnya Ayah, pas. Undang, apa? Hasil apaan? Hah? Hasil apaan? Turun bro. Kopi ah, wow. Enak aja bikin sendiri. Sombong banget lu. Lah bukannya sombong, derajat kita kan sama. Sama-sama. Kita orang apa temperatur segala derajat. Ya maksud kan posisi kita sama, Bung. Posisi sama, posisi yang beda. Kopi. Bikin diri, bikin duduk. Wah, duduk di situ. Ntar orang salah ngambil loh. Apanya? Sangkain emuk. Ayo. Tak amat sih. Kopi. Itu apaan sih? Ya kopi. Ya udah. Emang bibir gua kuburan ditaburin. Air. Diairin? Ya iya. Hei! Hei! Emang gua pot. Apalagi nih orang serba salah ya. Serba bisa, serba salah. Ih, ini airnya. Lah udah kan udah bikin ini minum enggak? Apa lagi yang salah? Boleh. Air mentah. Biar rata. Bener-bener lu pantes lu gak nunggu-nunggu. Mana apa kopi yang nunggu-nunggu? Kelakuan lu begitu. Ya udah seruput. Seruput. Ini orang yang nggak mau terima kasih sama orang nih. Udah dibikinin kopi buat. Iya kalau yang lain sama orang. Makasih ya om, udah dibikinin kopi. Diam, jangan campur yang lain. Taruh di sembarangan makanya. Apaan lu minum kopi air keran? Mau bikinin kopi? Iya. Bener? Udah mau. Ah bener. Ayo.